шәаабеит, алаф ашҭа иаҭааз ҳасасцәа. Асалон «Витраж» апрограммақәа ирыцнаҵоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы еиҿкаау алитературатә проект аепиграммақәеи, ашаржқәеи, апародиақәеи рыхәылԥаз «Лафшахә». Раԥхьаӡа акәны ҳлаф аҳаԥшьа хызтуа алафҳәаҩ Владимир Занҭариа. Абзиара шәықәзааит, аԥсуаа жәахәак роума, аҽагаҩ ҳаԥшьахәыт. Мап, мап, ус иааӡам. Иара убас ҳлаф аҳаԥшьа аҩынаҳаҩ, ҽырԥа-ҽырԥа, Анатоли Лагәлаа. Ҳлаф ҳаԥшьа аҳкәажә ҽырба-ҽырба Гәында Кәыҵниаԥҳа. Ҳлаф ҳаԥшьа ҳазҟаза ду, аҭаҵәахқәа разҟаза Алхас Чхамалиа. Иара убас ҳлаф ҳаԥшьа ахмаҷыр хәыҷӡа Адамыр Гәымба. Лыхьӡ сҳәом, лыжәла сҳәом, аӡәгьы изымдыруа, аха ԥсыхәа змам, адау ҳаԥы дҭызцо, уаӷоу-саӷоу лыбз назықәшәаша Гәында Сақаниаԥҳа. Шәааи, даҽазнык. Уаха алаф ашҭа иаҭааз ҳасасцәа ргәы ҳарҿыхап, избанзар, иахьа аччареи ахәмарреи рымшоуп, мшаԥымзакы. Ус анакәха, ҳасасцәа пату рықәаҳҵароуп. Ихаҳтәуеит ҳҳаԥшьа ду, ҩаӡамкьаҭ аҳаԥшьа. Раԥхьаӡа уи ахмаҷыр иҭоу агьама ҳирбоит Владимир Занҭариа. Бзиара шәықәзааит, иахьа абрахь, ҳаԥсуа театр ахь, абри азал лашахь имҩахыҵыз зегьы. Иԥхьан Гәында Сақаниаԥҳа ас ажәеиҭарсра анилҳәаз, саргьы акы нацсҵеит, аҳаԥшьеи аҽагеи ртәы, аха уажәы аҳаԥшьагьы ахә цәгьоуп иуоуам, аҽагагьы абра 13 џьармыкьаҿы уск сыман сахьнеиз, уигьы ахә цәгьахеит аҽага иоуцәо. Убри аҟынтә ҳара иҳалшо ала, иҳалшо ахәыҷы ала, абас ала ҳаиԥылара аҟны акы ҳашәзаԥхьақәап. Инсарҳәа хәыҷык сааиҵанарӷәӷәеит, избанзар, ас еиԥш ҳаиԥылара ҟамлеижьҭеи акыр ҵуеит, ааигәа ауниверситет аҿы анцәа иныҳәаша, убра Катерина Бибиаԥҳа, егьи адекан, егьи зегьы-зегьы иргәаԥханы астудентцәа неин, убра хәыҷӡак сыԥсы ааивызгеит, избанзар, фымз раахыс аҩны ҳтәоуп, уара, ҳхаҟә-хаҟәӡа, акарантин ҳәа иҟоу ауаҩы, уи баша иҟарымҵаӡеит изхәыцыз, иара ауаа еибамбарц азоуп изаарҵаз зегь раԥхьаӡа, иара абри аҿкы зхәыцыз, Билл Гейтс иакәу са дсыздырам уи, аха. Уимоу, убригь лафк ахысҳәаар сҭахуп. Ааигәа аинтернет сахьҭалаз, алимон иалҵуа абри аӡы, алимон, убри ухәда иҭулыршалар, акоронавирус анышә ианаҭоит ҳәа џьара саԥхьеит. Ари Израильтәи аҳақьым иоуп изҳәо иара, даара аԥышәа змоу аӡәы. Акәу ауп сҳәан, ииазган сара стәахьы, са сдаҟьахьы ареклама зызуа саналага, иаразнакала админ даацәырҵын, админ баша-маша иакәымкәа, Facebook зегьы админцәа аацәырҵын, уаҳа ари аҩыза аӡбахә ануҳәа, ҳауԥырхагахоит, уинформациа, утвиттерқәагьы, абни Трамп ишизыруз еиԥш, сымҩақәа ркырц иалагеит. Сшәеит, иаҟалаз сзымдырт. Нас ҵааԥшаан, уара, арҭ дара амиллиардқәа хҭынҵаны акы рхәыцит, вакцинак, уара уалаган алимон ахь шәиас ҳәа роуҳәоит. Уи ауам рҳәеит шьоукы. Аџыш, ани ауатка ҳәа аԥсуа хәшәқәа рыла иауӡом, уҽынкылагьы, уҽоумыжьын, Феисбукгьы, Билл Гейтсгьы рҳәан саҟәыҵит. Аха дара ирамҳәаӡакәа лимон сыхәда аҭыршара саҿуп, есышьыжь сыбжьгьы цқьаӡа изыҟоу иоуп. Ус ҟаҳҵап. ԥҟарак аԥшьаагап. Ара зегь реиҳа еснагь абри ԥыххаа ҳҭазҵақәо ҩыџьа тәоуп, ижәдыруеит. Ԥыхьа зны НТВ аҿы ҩыџьа аҳәса аан, Толстаиа егьи лыжәла схашҭит. Урҭ ирҿыҵашәаз аҟәо-саҟәо. Абас арҭ шәарҭақәоуп азыҳәан, иахьа хәыҷык раҳаҭыр збоит, наҟ сырнахуеит. Толик ила салагоит. Толик, егьаумҳәан, игәы ҭбаами адунеи азнагьы, ак сҳәақәаргьы, насгьы ани Толик итәқәа рацәаны исымоуп, аха ани Александр Иванов зны 100 пародий на Николая Дорезо ҳәа ҟаиҵан, ақәҵәҟьа зџьишьан, егьи дшәаны уаҳа ҿиҭӡомызт. 100-ҵәҟьа сымам, аха 10-ҟа сымоуп, иахьагьы, иахьа даара дшаҭаноуп ишалысхыз. Иаргьы сишаҭап ҳәа сгәыӷноуп. Избанзар, атеатр аҿы ҳааины уажә зынӡаск ани аԥсуареи атәымгьы алаҵогьы акәымкәа, ибжьаратәу акы алысхит. Нас ҳашнеиуа, ҳшыҟало аабап, егьи еибаҳҳәақәо, нас ус џьара арахьгьы ҭаҵәахқәак сымоуп иҵегь. Абџьар акы умазароуп, ҩба умазароуп, арсенал ӷәӷәазароуп. Анатоли Лагәлаа. Сара сгылоуп сҟәыбан срышьшьаны ахьӡуп иажәеинраала. Бабна сыдҟьеит, амцеиԥш бсыцәшәаны, иҳәеит. Уа ухы утәымзаап, ҿыбҭи бҽыргызмалны. Сара сгылоуп сҟәыбан срышьшьаны, иҳәеит. Шәара шәраҵлеиԥш, зны ишәымаз малны. Аха бзымцеит, бамшьҭит ба бгәы, иухҟьо сеидру, бҳәахит блала скылҵәо. Кәыркәа закәыз, нанҳәа закәыз, ма бхынгәы, сҟалалоит ус бсымбар амуа, сгәы банҭымҵәо ҳәа абас имоуп. Шьҭа сара убри иснарҳәазоуп шәыдызгало. Сара сгылоуп сҟәыбан срышьшьаны, какан хәаԥсак сҿамар аҵлеиԥш сгылоуп. Ибзызузеи абас бсыдҟьартә бсыцәшәаны, Анцәа ибоит, са сбыжәымлеит ҽыҳәҵәыла, кәыркәа знанҳәаз мамзаргь раԥарбаан, исзаалоит ӡаарак сара аамҭала, еиӷьуп усҟан бхала бышсырба, исыцроу амца сзырцәа ба бнапала. Наҟ иԥхьак, арыԥхь ба бнап иаку, сбыршәшәахьеит какан хәаԥсакгьы сҿамкәа. Еҳ, иббап мышкызны изакәу, сара исхызго бхыбгар буада бамкуа. Сара сгылоуп, сара сгылоуп сҟәыбан срышьшьаны, исзаалоит заарак убас аамҭала, са сынбыжьт сыбжаҩа-бжаӡаны сбылны, искырц сшашьҭаз урак шахабаала, сара сгылоуп сҟәыбан срышьшьаны. Аҩбатәи Толиа иажәеинраала хәыҷык абри хьӡыкгьы асҭеит, иара зны-зынла апародиа ахьӡ оуҭаргь ҟалоит, «Асиноптикцәеи абзиабареи» ахьӡуп. Иаҭахызар қәак ауп, иҳәеит, иаҭахызар сык, ибҭахызар ба сыбтәуп, шьҭа бааскьа ҽа ԥсык, иҳәеит. Анатоли Лагәлаа, аизга «Уламыс уашьҭуам» аҟнытә. Ақәаршҩы бааԥс бзасыруп, ибзасыруп акырцх. Наунагӡа ба сыбтәуп, сбыргәамҵхьеит сара акыр. Аҳәатаҳәа са сыруп, ма қәаба саабаа, сыԥсы ааҭшәаанӡа ба сыбтәуп, ишьҭасҵахьеит сҭоуба. Дәабгьы сҽаласыжь ба бзы, ԥсраҽнынӡа сыбтәуп, еҳ, бааскьа, бааскьа ҽа ԥсык, санҿаз еиԥш амца скуп. Уи Толик уажәы Гәында Сақаниаԥҳа зыхҿа еснагь абас ирхханы исықәгылоуп, сара сыхҿақәагьы узбаша машаӡам. «Алирикеи аҩхкқәа рҿынкылареи» ахьӡуп. Лара илҳәаз шәасҳәап зны. Аҵәцеиԥш иҭахәмаруеит угәаҵанӡа аҩҿа, зны имаҷарны ихыҵуеит иузымжәыз аҿамҩа. Уаарлашәуеит, уардагоит, ажәакгьы унарҳәаӡом, аха хьаас иҟоу уи уашьҭа уашьӡом. Лахьынҵак иацәымзоуп жәҩанаҿ амзаҿа, уажә изжәуеит аҩыџьбара сеилаҳан аҩҿа. Сара убри абас снарҳәеит. Сымтәац ахаангьы схырқәақәо, аибацәа схьыкәкәа, арыжәтә ужәуазар иужәыҵәҟьароуп аҵанӡа инҭыркәкәа. Уашьыроуп, зны уархагароуп, убз аҟәаҟәа ԥҵәартә. Уарлашәроуп, уардагәароуп, угәамца ҭанаҵартә. Иангылоуп саана ҩыџьбара, иангылоуп саана ҩҿа, цыфала смаџьанахар, снацҳап сымзаҿа. Аҵыхәтәан сгәаан еиластәахит сҩыџьбареи сыҩҿеи, ахацәа шцасгьы сҽасҭахит, еҳ, сышьҭнаԥааӡеит, уи акәхап сажәеинраалагьы, маҷкгьы аашаҟь-шаҟьеит, здырбыжкыз сцәаныррагьы дӷамшь еиԥш иаацәқәырԥеит. Ахԥатәи аҟны сыҽныскылар еиӷьуп, ушьҭан исҿаҳауа акыр здыруам. Аԥсреи аԥсҭазаареи ауараш иахьӡуп ари. Аԥсҭазаара сылсны сашьит, исхыԥсааит, нас мышкызны сыԥсит, лҳәеит Гәында Сақаниаԥҳа Аизга «Аԥслымӡ сааҭ» антәи. Сара аԥсҭазаара саҵашьшьы изжәуан, Аҟәа иҭрыжьуа ауараш еиԥш. Сашьӡомызт, лассы-лассы исхыԥсаауан, градус ҳәа акы амамызт башан. Еҳ, иабаҟоу уажә иџьбараӡоу, арацәа иаҵху санду лҩынтә ршыра, ауараш сара сҟар зыхҽӡом, кәыркәаз сахьыҵатәоу ашәшьыра. Уажә саазқәылаз еилазҩан изжәуеит аԥсҭазаареи нас ауараши. Мшәан, усгьы мышкызны сыԥсуеит, изжәлап нас сыԥсаанӡа аӡбаша. Еҳ, сара, сара агәаша, акы сашьҭоуп еснагь са сызгаша, баша шәымгәыӷын, сара ахаангьы сыԥсӡом, шәара шәышҳам сара сагаӡом. Абригьы циклны ицоит иара, «Иацымҽышан шәахьоуп иахьа» ахьӡуп. Ахаан узхьымӡо иахьа, иналагоит ҿыц ашәахьа, ахаанаҿ иҟоуп мышкы, иузымиааиуа иааиуа мышкы. Гәында Сақаниаԥҳа аизга «Аԥслымӡ сааҭ». Иацымҽышан шәахьоуп нас иахьа, сымҩашьозар ҩашоуп уаҵәы, инасыгӡароуп иахьаҵәҟьа сҳәахьа, сичычап сызиеигӡои аӡәы, акәац еиԥш дахасҵап аҵәы. Мшәан, ахааназ иҟоуп мышкы, аха иабаҟоу мышкы ахаҭа? Шьҭа сақәшәеит, исҭахы-исҭахым, стәоуп Чингисхани ахаани рыгәҭа. Еҳ, умшьҭа шԥацәгьоу шәахьа, сшьамхы сыцԥраауа сгылан иахьа, схы шысҳәоз иԥҵәеит са сыхқәа, иацымҽышан шәахьоуп иахьа, сымҩашьозар ҩашоуп уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь усгьы хашоуп, зегь ссиршәа убас еикәыршоуп, сара ижәбогь ссиршәақәа сшоуп. Абра исымоуп Гәында Кәыҵниаԥҳа илызкны, ҩба-хԥа сыман, аха акаҿ сҽныскылеит, избанзар, санаауаз сахәаԥшын, иаҳа иманшәалоушәа, исықәҿиашәа ус збеит. Ари зны ажәа-ажәа ихысҳәаалоит, ашәҟәыҩҩцәа Реидгылаҿы ажәытә зны аус анызуаз асовет аамҭа азыҳәан, абрахь қыҭак аантә ҷкәынак дааит, ҩ-тетрадк, азеиԥш тетрадқәа ҩба икын, абарҭ зегь жәеинраалоуп, сеизҩит, иҳәеит. Нас иҟаҳҵагәышьои, егьи сҳәан, шәаԥхьароуп, абра шәааидтәалан, иҳәан, егьин, ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла напхгарагьы аан, аха урҭгьы аатәеит, аха са дсыдырҵан, ҳаизыӡырҩит, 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 рацәак ҳзалымфааит. Нас ҿаҳамҭуашәа аниба ус иҳәеит: «Шәа ишәзымҳәозаргь сара исҳәоит», иҳәеит. «Саазқәылаз», иҳәеит, «са избоит», иҳәеит, «сбаҩхатәра иаҳа-иаҳа ишышәҭкакаҷуа», иҳәеит. Ихала ихахәшьара иҭеит. Иаҳцәымыӷхеит, ахагьы схала схы сырҽхәоит. Аӡәгьы санимырҽхәалак, усгьы ианаало. Убри аҟынтә абри апародиа са исырҽхәоит. Исгәаԥхеит, иахьа ашьыжьгьы аҩны саԥхьан сааит. «Адәҟьаҟьараҿ скаҳаит», Гәында Кәыҵниаԥҳа. Адәҟьаҟьараҿы аӡә дкаҳауа жәбахьоу. Ааи, иахьыҟоу. «Сыԥсра ббааит» аизга «Ашарабжьы» аҟынтә иаазгеит. Ицәгьоуп сҳәом, абра игениалтәуп, уи еилкаауп, аха нас, игениалтәқәа роуп иаҳагьы апародиа злыҵуа. «Адәҟьаҟьараҿ скаҳаит». Сцон сара ажәҩан сахҟьашон, лҳәеит ацәсаӡ еиԥш иҟьашҟьашон, лҳәеит, амшын каҭәон, исыцәкаҭәон, са схәыцрақәа ансыцәкаҭәеиԥш, ацәсаӡ еиԥш, асаанаӡ еиԥш, иржәуан шьоукы, иӡышон нас, идәышон нас, адәы иазцон, ну, уаҳа иацсҵом ус. Сергеи Зыхәба адиссертациа аныхьчоз зны сышьҭагәа сикит, убра аппонент сыман. Уара, уи ус акәмызт, ас сгәы, аха укырҭа суҭеит, иҳәеит. Иԥсаҭа бзиаха. Адәҟьаҟьараҿ скаҳаит, ҽнак ажәҩан сыхҟьашан. Сышьҭахь иааиуаз дкаҳаит, сара дсыхҟьашан. Убас зегь ҳкаҳа-каҳа-каҳауа ҳаилараа ҳашьҭан. Даҽаӡәык иҳашьклеиҵеит ацәса џьама саан. Ажәа ҭҟьазаап, ажәҩангьы ҳаанда илыхҟьашан. Кырӡа ихәрабаџьрабаны саԥхьаҵәҟьа ишьҭан. Шәаҳхыччауеит башаӡа сыжәҩани сареи. Ҳа ҳзықәшәаҵәҟьаз шәақәшәаҵәҟьар, уи закәыҵәҟьоу жәбап. Усҟан зымҩа сгыланы сызхара сыччап. Апоет аҩра даналаго зны ажәҩан дахҟьашоит, аҟәараҟәанҽа даршәызшәа ихәыцрақәа еиԥхьыттоит, нас ишьара дзықәымло такәаамҽа дшаҟь-шаҟьоит. Ҽаӡә дубап даагылозар, игага дацәшәоит, дасу ианиашьа ихаҵашьоуп, маҷӡак иаашәычҳа, акакала еидыскылоит схәыцрақәа ҩаԥхьа. Уажәы хәыҷы-хәыҷла абас ахыркәшарахь, егьи ҳәа схы иҭами, сгәы иҭами, аха абра зынгьы сашәырԥхьеит театраҿ, ибзианы ицеит, сгәалашәоит, ианҳамаз ахәылԥаз. Ҳашәҟәыҩҩцәа аԥсуаа ҳамацара ҳакәымкәа, ҳара ҳлитература змацара, адунеитә литература азыҳәан Алықьса Гогәуа иҵанакуа уи иҳамҳәаргьы еилкаауп. Адунеитә ҳаракыраҿ игылақәоу дыруаӡәкуп. Иахьа игәы бзиоуп, ихы бзиоуп, дҳама, ишьапы дықәгылоуп, анцәа иџьшьоуп. Убри изкны, ана ауниверситет аҿгьы аӡбахә сҳәеит, абри ибомбақәа ртема нҵәом, Алықьса Ночи-иԥа. Са исгәаԥхоит абри, абомба рықәҳааит, илықәҳааит, иқәҳааит ҳәа персоналла ианиршәуа. Абри сазхәыцын, џьара акы алҵуазар ҳәа абас иалҵит. Алықьса Гогәуа изкны. Шьарда бомбақәа каижьхьеит, ибеиоуп гәыԥаа рарсенал. Кырынтә ҳԥыхха ҳаилаижьхьеит, аха ианаҳажьт ҳаинаалт. Маҷкәа реиҷаҳау снариадқәа Егрынырцәҟа иршәла ма. Абомба акәым цқьа имыхәшьаткәа ныхшьа ҳамам ашьацма. Ҳашәҟәыҩҩцәагь џьаԥҳаныла ишмаџьану дырны кыр, Алықьса убомба дуқәа ныхла иаламыжькәа папанҵҟәыр. Маҷк иахыруаан ӷьаџьыр. Уажәшьҭа ари Анатоли итәы салгаз џьшьа игәы иԥсы ааивиган, дқәыԥсычҳауа дтәан, аха акы заҵәык нхеит. Анатоли Лагәлааи Литфонди, Пицундатәи Литфонди. Уа даннеилак шәаҳәароуп, уа мақьасроуп, кәашароуп, сеидру, сеидру идирбо ицуп адрым, адрым, адру, адру, идырхыџ-хыџуан уа Литфонд, ихьысҳамхарцаз ибаҩхатәра Толиа графикла крифон. Аӡә Тамбовынтә дахо дааит, Сахалинынтә даҽаӡәы, ҳпоет дрыцкәашон иаха, арахь рпутиовка нҵәоит уаҵәы. Маша лыхьӡын урҭ руаӡәк, Дуниа лыхьӡын уи леиҵбы. Иҽирхеит ихәҵәазшәа сҟәаҵ, иҽҟарапатхазаап игәы. Урҭ наскьаган даахынҳәлон, нас жәеинраалақәак иҩлон, маҷкгьы илахь шеиқәыз збон, иқәымҿиазаап асезон. Абар, еидикылт ичамадан, деихеит аҩныҟа инапы ҟьа, иамуӡаргьы уажәы, уашьҭан, ԥсаатәк аҿалашт иара ицәҟьа, Сахалинтәи лылаԥш цәгьан, Тамбовтәи лакәзар, уи дҭыџьҳан. Мшәан, дарбан урҭ идыргаӡо, ианамух, Адлер ааигәаӡоуп, ҳпоет инаршә хиаӡоуп. Ари хыркәшагатәуп иара. Апарадисцәа, са исҿагылақәо ами, нас убырҭ иааидкылан зегьы ирызкуп. Апарадисцәа скылкаан срымоуп, сышьҭырхит амыждақәа цәҟьарас, аҭак рысҭоит хыма-ԥсыма, Санырзыӷьашк, иназгом ҟьарак. Хәрақәак снырҵоит ҭыԥла-ҭыԥла, аха исхызгоит наҟ гәырҩада, избанзар дара хысуеит тыԥла, ишсашәҳәара атыԥ иашьхьада? Сазыԥшыми еимга-еимцарак, санышәзыӷьашк, шәназгом ҟьарак. Дышәмыргәаан, баба Толиа, ишәирбап амонополиа, ирмақаруеит инацәкьыс, аҩра даҟәымҵааит анцәа иныс, амаининг ирцәоит, иаирклоит, илашара ԥараҵоит. Толиа Лагәлаа. Владимир Занҭариа даара иҽырҟәымшәышәны дааиуан, аха аҵыхәтәан игәы иҭаз иамхаҳәеит. Амни иара бзиа иибо ажәа анкьа ирлас-рласны иаҳалон, агәра усыргоит уи еицәам аҳамҭақәа шусҭо. Уажәы ари актәи апародиа лызкуп «Смуза, шәмыршәан». Ҳаиԥылара амҩаԥгаҩ Гәында Сақаниаԥҳа. Апоетцәа нас амуза анырзааиуа рыздырӡом, ҵхыбжьон, ҽынла, шьыжьла, усҟан иуԥырхагоу рацәоуп азыҳәа, убысҟан иаҳа дгәамҵуеит лара. Абар илнарҩыз ажәеинраала. Сааигәа аӡәы дмааироуп, сдуқәа, схәыҷы, аҭӡамцаҿ икнаҳауп схәыԥшӡа сҟамчы, апҟеиҳәа исҟьауеит. Ахааназ сизыразым смуза зыршәо, иадыруеит ианааиша маҷк иансыхшәо, нас еиԥҟьауеит. Иахьала ижәдыруаз асцена са истәуп, ҳашәҟәыҩҩцәагь ҳатеатргьы раӷәрақәа скуп, анцәа ус игәаԥхеит. Макьана са сҩыза ахаангьы дмииц, шьоук сышьҭоуп уажә изҩыз аҩызаҵәҟьа рҩырц, ҳампал ишәҭаххеит. Изаасымцо иҟои, Роингьы гәаҟ, есуаха амца ҭеиҵоит ҳуаџьаҟ агәгәаҳәа ибылларц. Саҩсҭаацәа ракәхап уи сгәазырԥхо, агеницәа срылоушәа збоит саныԥхо, имгьежьыр сыблахаҵ. Аполитика ду ахь ашәҟәыҩҩцәа ахаангьы ирҭахны имҩахымҵыц. Урҭ зынӡа дара рыда ԥсыхәа рмоуа ианалагалак инарԥхьоит, аха дара зегь акоуп, рыжәлар рахь ргәы рыхоит, есымша ирылагылазар рҭахуп азы, аҽыҩ бзиа еиԥш иахьыҵҟьаз аҭыԥаҿ еиҭааиуеит. Усоуп ишыҟарҵазгьы ҳҩызцәа бзиақәа Геннади Аламиеи Владимир Занҭариеи. Баша, баша рҭыԥ шәахыбааит, Вовеи Генеи ҵаҟа илыбааит. Апоет дызҭалаз аӷба ааҳәыроуп, уахь иагьыҟамзаап, ицәҳәыроуп. Апоплавокгьы амца ҳәозаап, ианҵааҟәрыло агәышҵа умбозаап. Аполитикцәа рызқәақәа дыршәшәозаап, ахаҳә еиԥш хыхьынтә иуҿышәшәозаап. Шьцылашьа амам нас уи аҩыза, уаҟа инеиӡом зынӡа амуза. Аикра еиқәаҵәеи аикра шкәакәеи иреиӷьми убысҭеи уеиҵарҟәаҟәеи? Ирцәыӡыз ашықәсқәа ааицуҵар, иҟалоит цәаҳәа ссирӡак иахҭнуҵар, баша, баша рҭыԥ шәахыбааит, Вовеи Генеи ҳашҟа илыбааит. Ари ҳпоетесса Гәында Сақаниаԥҳа, нас атәым бызшәақәа рахь ирлас-ырласны деиҭаргоит. Ларгьы амҵәыжәҩақәа анлоулак, лышьҭахьҟа наҟ хараӡа иҟоушәа лбоит Шьынқәбеи Гәыгәуеи. Дызлеиҭеигои аурыс шәахь Ваниа? Сақаниа илымоуп маҷк аманиа. Уи Шьынқәбеи Гәыгәуеи наҟ дырхыԥеит, Кәыҵниаԥҳагь ахьышәҭҳәа ҟәыд лырԥеит. Саҵкыс еиӷьу шәҟәык лзыҩрыма? Саҵкыс еиӷьу ҵкык лӡахрыма? Дрылахәума иӷәӷәоу апроектқәа, баша илҿасҵозма скотлетқәа? Сҟәыд иузымҳәар сзыруа-зыруаз, уруаа ачуан ушҭасԥсо удыруаз. Ари Ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь, нас, шәара ижәдыруеит, ирлас-ырласны аиҳабырахь ихало Кәтолаа роуп есымша. Азыҳәа аҵыхәтәантәи ашықәсаз даарылаԥалеит Кындыӷтәи ҷкәынак. Вахтанг Аԥҳазоу иоуп. Куплетк ауп иҟоу. Ишәзыҟаиҵеит асиурприз, игеницәоушәа зхы зыԥхьаӡо, Кәтолаа ишәзеиҩымшоз соиуз дахагылеит Аԥҳазоу. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәа ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ҳхы анахьгылоу жәдыруеит, абнара илагылоуп нахьхьи, ирлас-ырласны аӷьычцәа ақәла иалагеит. Изыхьчоз, нас, ихәҭа ҳазрымҭеит азыҳәа, Вахтанг даалаган иӡбеит иара ихаҭа аконтроль азиурц. Аҽнышьыбжьон ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ашә, ҩыџьа аӡӷабцәа урала иԥҽуа ишадгылаз, амждараз даарыхҭыгәлеит Вахтанг Аԥҳазоу. Вахтанг ибаҵәҟьеит акаамеҭқәа, иагьҭихт убраҟа рпатреҭқәа. Ҳсоиуз зырҳәуаз ӡӷабцәазаап, ахацәа абаҟоу, ирхацәазаап. Хықәкыс ишәымааз дразҵаазаап, ҳқьаадқәа шьҭыхны игәарҭазаап, аграфоманцәа цәырҵыр ишәарҭазаап, урҭ шықәҳхра ҳәа иҿарҭазаап. Вахтанг уи зегьы ифахуазма, аџьымгьырцәа драҩаӡо дтәахуазма? Шәсымбан, ишәыршә наҟ шәурақәа, ашәҟәыҩҩцәа ирыцәӷьычуа дурақәа. Ари ҳаамҭа зыгәра аагоз иахьакәымыз ҳашьҭит. Акгьы ахьыҟам шаҳрыҽхәоз, акы ахьыҟаз ҳхашҭит. Аинтернет дҭатәоуп иаахәлаанӡа, лнапы иакуп аифон, аипад, дыччоит амҳабсҭа луркаанӡа, аха нас дмаҭхоит уи дад. Уи ауаҩ ҭынч дахьтәаз дыгәрымуан, дгәырҩон уҳәап. Усҟан дзеибашьуаз идыруан, иахьа мап. Ари шәара ибзианы ишәгәалашәоит, шықәсқәак раԥхьа атеатр аҿы ара еимак хәыҷык ыҟан, саргьы саҩсны сцон, схаҿы иааит ҩ-цәаҳәак, усҟан нас ижәдыруеит Софа Гәмааԥҳа егьи иара. Атеатр ус ишәылҭом, Софа, иҟалҵоит акатастрофа. Ара иԥхьан Анатоли Лагәлаа уаҳа пародиа изыскуам иҳәан, саргьы акәыз џьысшьан, сгәы рҭынчны стәан, Владимир Константин-иԥа, аха даҽакы ациҵеит. Ус анакәха, саргьы ҽакы ацсымҵар, игәы рҷыданы дсзышьҭуам. Иахьӡуп иара «Зусқәа папанҵҟәырхаз абжьгаҩ». Даҽа револиуциак деиҭаханамгалар, Владимир Занҭариа алитературахь дҳархынҳәит. Амала, уаанӡатәи апрезидент Рауль Џьумка-иԥа есымша иҳәатәқәа хеиҵоз џьышәымшьааит, ҳлитературатә еиԥыларақәа рахь даницәыбналоз рацәан. Шәааӡырҩи иҟаиҵақәоз. Даақәгылт Вова абалкон, лаԥшыла дашьҭоуп иара икон. Араҟа иҟалаҵәҟьеит аинцидент, деиҭаиргәааит апрезидент. Уара са сакәу узабжьгаҩу, иудыржәыз уаткоу, мамзаргь ҩу, дсыздыруам Вахоу дызхадоу, аха уанишьҭымҵ аԥхазоу, иусҭоит иухамышҭуа априз, уганы уеиҭаласҵоит соиуз. Вова иҟыдыбжь аарла игеит, иахьак сындәылҵзар атәыла мбгеит, иацы исҳәеит анефт атәы, иаҳмоургьы ишҳагымхо абылтәы. Иахьа ишаақәыԥхаз арассвет, салагоит иблыша свет. Сныҟәар сџьашәымшьан сҽыԥхьак, стихқәак среиҩӡон иахак. Игәы ԥшаан апрезидент, наҟ ихиҩеит аинцидент. Уи идыруеит Вовагь дзыԥсоу, ахаџьыка ахькаԥсоу, инацәа нақәкны иирбоит, ицәыӡыр шалшо агәра иргоит. Шьҭа уаҳа ишьҭысхуам Вахо иҭел, зынӡа ицәыӡит апредел. Зны ацәыргақәҵа ҵаҟа иҵалап, зны аурыс шәҟәыҩҩцәа ааигалап, исзеилымкааит уи иҟазшьа, са сыла ихихуеит ахҩа ҳаԥшьа. Са соума ашәҟәыҩҩцәа ирнапхгаҩу, сара дсымоуп сзабжьгаҩу. Изжәып сҩахан акакол, изҩып иблыша апротокол, исусу, исусым сшырхьыгӡо, еилагӡашьа змам зегь еилагӡо, макьана имыӡӡац сыгәрагара, уимоу исырҭоит атамадара. Гәында Сақаниаԥҳа лымш ирааны, лыԥҳа Москвантәи аҭел дасит, уаҵә бымшира ыҟоуп ҳамҭас ибызназгари ҳәа. Аԥырԥылықь ҷыӷра лҳәеит Гәында. Данԥагьаха Саганиаԥҳа знык, иааҟоуҵо акахә лшьом. Илзааргеит Африкантәи аԥырԥылықь, ҳа ҳтәқәа зынӡа илаҭәалшьом. Шьҭа иаҳҳәароуп ҳнышәымкылан, зегьыҵәҟьа ҳзыҵәахуам инҭаршә. Азакәан зыриашаша ҩагылан, азакәан ишарҭауа шьапҿаршә. Рнап уаҳа иҭырымшьларц аҳәынҭқарра амакәан, имӷьычларц азыҳәа ирҭахуп азакәан. Урҭ зынӡак ианырмыхәа ԥыҭҩык ааизақәан, ирхәыцт, аха ирхәыци, рыхшыҩ ааиздыркәкәан. Ирхашәалаз арбан, шаҟа ыҟоу идырҳаз, ирӡаз, ирзымӡаз, иабарго ирцәынхаз? Уӷьычыргьы амуа, всерьёз ма шутьа, ашьацҳәеиԥш идыргылеит 20-тәи астатиа. Ҳажәларгь ыҟоуп, Аԥсынгьы ыҟоуп, ҳбызшәагь ыҟоуп, зегь еиқәхеит, аха иџьоушьаша зегь ахьыҟоу аиаша бжьаӡит, иԥшаатәхеит. Исылуршои, стәоуп сыгәжәажәо, еилнакаауеит сгәаҵәа, аидеал ҳаракқәа ирылацәажәо ианылатәоу аҳәынҵәа. Иҟалоит баргәамҵыргьы бара ҳамҭакы, ибҵароуп иубури гәышьа, Иандексгьы Гуглгьы ирзымдыруа акы еиларҵәины абызҭаушьа. Агәгәуа дҳацуп, сгәы зыӷәӷәо убри азоуп, ацәгьагьы абзиагьы ҳарзхиоуп, маҷхәым адуқәа Аԥсны ирацәаӡоуп, аха дуӡӡас иҟоу иара иоуп. Вахтанг Аԥҳазоу дыццакуеит азыҳәа ҽа жәеинраалак иаҳҭап. Изакә ус еидру Аԥҳазоу, маҷ Гәындараа дырцәшәауеит. Рыбз даҿыҵа шәааит ҳаӷоу, ахырч-хырч адырфауеит. Александр Ранқәаб имшираан Аслан Бжьаниа ҳамҭас алабзиа ииҭеит. Ԥшьаала итәароуп рҽыркәаԥ, инықәыԥшаанӡа ахацәа, алабзиа иоут Анқәаб, рыҭра иҭалашт иаӷацәа. Иазгәаҭатәуп Аԥсны аиҳабыра рҿы иааихьоу зегь раҵкыс, уҳәар ауазар, Александр Золотински-иԥа аԥсуа шәҟәыҩҩреи акультуреи дшацхраахьоу. Ҽнак зны ажурнал «Алашараҿ» ҳфинанстә ҭагылазаашьа уадаҩхо ианалага, Аԥсны аԥыза-министр сизасит, аамҭа шәымазар, уаҵәы сшәыдышәкылар сҭахын ҳәа. Иара аҭак сиҭеит ишиҟазшьоу еиԥш, иаахҵәаны, аамҭа сымоуп, аха ԥара сымам ҳәа. Ԥыҭрак ҿымҭран, нас иациҵеит, амала умгәаан. Сара сымгәааӡеит, аха ҳаицәажәара епиграммак снарҩит. Аамҭа ҳамоуп, аԥара мап, уигь мышкызны иҟалап, ԥыҭк иҳажәраӡа иҳарҳап, уажә ишәымоу шәызшәырхап, аԥхын амра шәарԥхап, аӡын шәԥечкақәа шәызхап, шәшысзымхәыцуагь уажә аӡәгьы, снефтаҿ шәаанагоит зегьы. Сҩыза Елеонора Коӷониаԥҳа лахь. Ибыдысныҳәалоит шьыжьы, уажәшьҭа бымширагьы ааиуеит, акоронавирус наҟ ишьы, бара бышҳам иаҳа ииааиуеит. Абри ала ихсыркәшоит иахьатәи сықәгылара. Анахь Гәында, арахь Гәында, Вова имак, Толик имда, ишәыԥсыхәоз ҳара ҳамда, шәпоезиагьы шәаргьы гьамда. Ажәа лымоуп Гәында Кәыҵниаԥҳа. Ну, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа ҳҭагылазаашьа иактуалтәу темахеит амаининг фермақәа раԥҵара. Аԥсны зегь маининг фермоуп, аусмура еилашуеит, ҳаҟоушәа Палермо, биткоин ҳарҳауеит, иҭаҳгало џьықәреим, аҟәыдгьы ҳа иаҳҭахым, аӡлагарахь ҳнеины аԥшгьы лагатәым, ацаҵәҟьа маининг ҭыԥхеит, ҳбора жәык ҭакым, ҳаԥсҭазаара насыԥхеит, уи ада акгьы ҳҭахым, џьабаа ҳәа мбаӡакәа, ашәшьыраҿ ҳнатәаны, ҳмаарыхкәа, ҳамлаҵакәа иҭаҳгалоит аҩны. Шьоук амаининг аархәоит, ирӷьычуеит ҽа шьоукы, аамҭа ҳхы иархәан ҳнеилап ҳамҭакы. Апародиақәа рпародиа, Занҭариа изкуп Володиа. Уи дзызҟазоу амелодиа, аполитикатә рапсодиа. Вова даара ажәеинраала бзиаӡақәа имоуп, Парижтәи ацикл ҳәа имоуп, ацикл хазынак Франциа даныҟаз. Вова Франциа даныҟаз, Париж даннанагаз, иибаз дзықәшәаз ахҭысқәа. Иара абас иҩуеит, уажә ԥҳәызбак дақәтәан лмаланыҟәа, Париж агәҭаҵәҟьа дналхәраа дцеит. Избоит, илацлабуа уаҩ дыҟам, ус сгәы ԥшаахыԥшаауа саанхеит. Дцеит инасҿалҟьан, уи насҿалҟьан лҵыхәа, исзынлыжьит ҳамҭас, désolé, уа схала сазынхеит сыгәҭыха, абар, абар, шьҭа сымшгьы хәлеит. Абас иҩуеит Вова. Амаланыҟәақәа реиԥылара ахьӡуп абри апародиа. Ԥҳәызбак дақәтәан лмаланыҟәа, смаланыҟәала слыхьӡеит, уи аҟны исацлабуа уаҩ дыҟам, Аԥсны сыриааин, Парижҟа сцеит. Уа олимпиатә хәмаррақәа мҩаԥыргон, Аԥснынтә инеиз сара соуп, уаҟа ԥҳәызбак ираԥылгон, уаҩ дыззымиааиуа аӡә лоуп, санлыхьӡа исҳәеит саҭамыз, лара лакәзар, désolé, ари еиԥш ла лҟынтәи сазыԥшӡамызт, лҵыхәа сҿаҟьаны дымцеи, илызҿысҭит, сзанҭариоуп, бара ибыжәлои зыжәла нҵәаз, Мари быхьӡзар, нас Мариоуп, двальдемаруп беибыхьӡаз. Аԥҳәызба бақәтәа смаланыҟәа, ба бтәы ҳавакны иаҳгап, иҽырԥа-ҽырԥо Аԥсныҟа, бымҵарсны аҩныҟа са бызгап. Ҳцеит машьынашәк ҳраԥысны, Париж амҩақәа ԥыҵәҵәа, сара сасааирҭа ҳныҩнысны, ақәеиԥш ҳцәаныррақәа ҳхьыҵәҵәа, исҭахын уаҟа ԥыҭк ҳанхаргьы, ҳаибабаргьы ҳазхара, ҳаздәылымҵуа ҳаҩнахаргьы, бгәы ҟасҵашан сбызгәыкуа. Сара заа схы каԥсазар, ԥсуа хылԥарчла исҵәахуеит, ахаҵа иқәрахь маҷк наскьазаргь аҭыԥҳацәа ихыԥсаауеит. Саанышәмыжьын ахыркәыкәқәа са схала, иахьӡуп апародиа. Убри ахьӡ ихәыцит Анатоли Лагәлаа, алашара иананиҵоз. Абас имоуп Владимир Занҭариа ацәаҳәақәа. Сеихоит, сеихоит шьхацамҩала макьана, аха сызбода, сзаҳауада ҽнак сыхәжәар, уԥсы ааиҭак, са сарҭаслымтә нашанак, абар, сышәхымс иаахгылеит 60. Сеихоит, сеихоит аҭыԥҳацәа макьана, макьана сшәеиҽырбоит, алафгьы сҳәоит, шәа шәыргәыбзыӷра сылшоит, уа смаџьанам, са сылаԥш ԥхамшьа шәышьҭоуп, шәеимнадоит, шәахьцалак ишәыцуп, ишәхьынҳалан, шәыҵкы ԥшӡақәа шәышәнахырц аҭахуп, саанышәмыжьын, ахыркәыкәқәа са схала, анкьеиԥш ҳаицыхәмарлар сҭахуп. Ҽнак сыхәжәар, сызбода, сзаҳауада, уԥсы ааиҭак ҳәа сазҳәода сара, сынашана еиӷьу зыԥшаауада, иамырҭыслымуа дарбану иара? 60 ааины сышәхымс илагылоуп, шьҭа иазхоуп, уарԥысым шьҭа уара, уаҩы имбо амыч ҷыда сылоуп, ацәыкра сгәазыҳәахуеит еиҭа. Ани амч ҷыда, ахаризмоуп, ахаризма. Аҩычҳартәиуп. Иаҳа-иаҳа еицәатәуа сааиуеит. Абри «Сеихоит, сеихоит макьана» ҳәа ииҳәо аҟынтәи даҽа жәеинраалак, уи даҽакала иҟоуп. Сеихоит, сеихоит мчылаҵәҟьа макьана, апоезиа абаҟоу, инҵәахьеит. Арифмақәа рзы исуҭои, уа смаџьанам, сцәаҳәақәа кәалаԥ иҭасыртәеит. Ауасҭа диҩызоуп апоетгьы, Елфаҷа ипоемақәа иуасҭоит, ацәаҳәақәа ицәуеит, ишьылашьынуеит, ицырцыруа ажәақәа уҿаԥхоит. 60-гьы схыҵит, шьҭа схәыҷума, иажәеинраалоу романгьы зҩыр ауан, сахьпрофессионалу џьашьатәума, адоктортә диссертациа сазыҩуан. Уажәы ҳаиасып Анатоли Лагәлаа иахь. Гәында сылхыԥоит сабахьа уахь ушҟа. «Ацгәеиԥш бнасхысит сыцәкәыкәы» ахьӡуп ари апародиа. Анатоли Лагәлаа имоуп абас еиԥш ацәаҳәақәа: «Бхынҳәы, бхынҳәы, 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 ишауа бымбаӡо иасырҳәы, ианыбҿаҳәы, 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 ибааӡоит, быхцәырҳәы, быхцәырҳәы. Бхынҳәы, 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 сарыхь ҭышьуазшәа, са слаҳәны сҵысуан, исыхьшәа ларқача, бара быччон, быччон, бычча, бара бысхыччон бгәырӷьаҵәа, умшәан ҳәа сабҳәон агаӡа, сара сӡыҭуан, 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 адырган иандыршәлазшәа ашша, бдырган саныршәлан уажә сыбџьуан, акәтаӷь бџьуазшәаҵәҟьа ԥхьаӡа. Ишьқьыруа ибықәуп сан быхцәқәа, быхцәқәа бааӡан баԥцәызшәақәа, саргьы сықәнаҭәон аԥхӡы, ҳаилысхьан иаҳхьыкәкәа ӡыԥсы. Сагьшәон, сагьыԥхашьон, сбылуан, арахь басбеилаҳан сыԥсуан. Бара амӡышәа ахыркәыкәы, ацгәеиԥш насхысит сыцәкәыкәы. Исҳәон иныҵакшәа сыбжьы, бааԥшы, бааԥшы, са сахь бааԥшы, иҿых сыԥсы, иҿых сыԥсы, бласы, абааԥсы, бласы, бласы. Уабаццакуеи, Толик? Уажәы иахьатәи аамҭа иаҳа иазааигәоуп, Анатоли абас иҩит аепиграммақәа. Сара саалаган аепиграммаз зҩит. Ҿыцуп ажанр, аиеи. Иаҳҳәон, шәҟазшьа бааԥсқәа шәыԥсах ҳәа, ишҽеимыз аашьҭа агәра жәгеит, агәыӡра иаҟәыҵит аҵәахсах ҳәа, акоронавирус ҳаилнаргеит. Ус акәу џьишьоит, ҳаилнаргаз џьишьоит. Аибагәыӡра ҳаҟәыҵит аҵәахсах ҳәа, ҳаиланагеит авирус зыжәла нҵәаз, аҭыԥҳа баԥқьышәқәа наҟ бырнах ҳәа, онлаинла ҳаибагәыӡлап сымҳәаз. Абас имоуп Толик ацәаҳәақәа: бысцәыргоит, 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 избоит, аха ажәрагьы сҽасҭом, са стәала сҽырбоит, сшьапқәаҵәҟьа сдыртәома, исыцԥраан сыргоит, саабывалеит, сгәеисыбжьы атәыла рыбгоит, бысцәыргар, бысцәыргар, уа бхышәаҿ снатәоит, иаҭаххаргьы уи бхаҵа илаҭраҵәҟьа сҭатәоит. Абас иҳәеит иара. «Слаҭра» ахьӡуп апародиа. Бысцәыргоит, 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 избоит, дшәысҭаӡом, дшәысҭаӡом, дшәысҭом сыҳәҳәоит, даргьы саргьы наҟ-ааҟ бнапқәа кны беимҳарххоит, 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 иаиааиз битәхоит, соушәыжь сҽадажәқәа иҿыжәжәоит снапқәа, снапқәа шәырҟәаҵ шьҭа шәрыха сшьапқәа, дҿаа-ҿаауеит, дҿаа-ҿаа, лыбжьы ҳаҳаӡом, лыгәҭаҵәҟьа дааимаҳжәаанӡа хьаҵра ҳауӡом. Еилашәшәыргьы, хәлаӡаргьы, нас ишнеиуа имыггаргь, изушам, изушам, изушам бсымгар, бызгаргьы бабазго, аҩны дыҟоуп сыԥҳәыс, слаҭраҟам иных, абыржәыҵәҟьа бсаԥыс. Ҳламурагьы ҭыҵхьеит, ҳлаҭра ԥшӡа ҭацәуп, ҳлаҭрашәқәа реиԥш сыгәгьы ба бзыҳәан иаартуп. Бнаган убра ҳлаҭра бҭасыртәап, нас уаха шаанӡа сааҟәымҵӡо сышлап. Иҟалагәышьоит убри аҩыза ҳа ҳзықәшәаз аԥхьан, иҿҟьа-ҿҟьо ианааи апоет имуза аибашьра еилгахьан. Афродита лҽсыҟан аибашьра анцоз, уи сыҿҟьа-ҿҟьо слышьҭан дыҩны дансыцәцоз, аибашьыха змадаз смуза сылзыԥшын, абзиабара ашҭаҿ ҳара аибашьра ҳаҿын, лыбзиабара амца насыжәылҵан сылблит, ԥхыӡзаарын сызлаз баашәҭ, сцәырҳаны сааԥшит. Абас иҟоуп ацәа, мариала аԥара зырҳауа, избарц сҭахым зынӡа џьабаа, урҭ роуп аиаша зырххауа, анышә иҵазцало заа. Ари Анатоли Лагәлаа. Мариала аԥара зырҳауа, амаининг акаҭа зҳауа, уи акаҭа Аԥсны иахаԥеит, лашарада ҳаргьы ҳаатәеит, џьоук гарҭа рымаӡам амал, џьоук уаҳа ҳзаҵымҵит ауал. Иҳамамзаргь цқьа освещение, еизҳалааит ҳпросвещение. Абыржәыгь ҳаиӷьны ҳҟамлаӡац, ҳбызшәа абыржәаҟара имыҿиац. Дызусҭоу жәдыруазар, иҳаиҭаӡом ауалафахәы, иҟаӡам, иҳәеит, шәа шәхәы, шәаргьы шәалахәӡам шәхаҭа аминистрра аҩнаҭа. Иҳаиҭаӡом ауалафахәы, ишәфеит, иҳәеит, сызиахәы. Ари иахьӡуп акоучи анеучцәеи. Даадәылымҵӡакәа иара ус, напхгара иҭоит ҳҵараус. Икабинет аҩныҵҟа даанеиааин, сааԥсеит, иҳәеит, са сахь шәмааин, шәысзамысын шәара аҭел, иҟасҵар инҵәазар шәмел, арҵага шәҟәы шәымамзар шәара, интернетла аҵара шәҵала. Адәахьы шәдәылымҵын, шәымгәлааин, шәа шәеиԥылала онлайн, онлайнла аус жәула, онлайнла диктант жәыҩла, иаҳҳәап, нас, шәышто шәааԥсар, иҟалоит шәгылан ҭаалым ҟашәҵар. Схы аџьабаа ду асырбеит, аконференциа онлайнла иҟасҵеит, сзымбац зегьы сырбеит, сраҳаит, арҵаҩцәа рдыррагьы сзырҳаит. Атехнологиақәа рацәоуп, уа ҳаҵахырԥхашьароуп, ареформагьы абриоуп, просвещениела ҳаиқәшәоуп. Шәхы иашәырхәарц шәара Zoom, ишәызхозароуп аум. Акоучра аганахьгьы сыӷәӷәоуп, анеучцәа зегь са сраӷоуп, абизнес-тренингқәа ҟасҵоит, аԥара рҳашьагь са ишәсырҵоит. Абраҟа са сҵыхәтәа цәгьахоит. Ижәдыруаз. Ануа иахь ателеграмма. Иҳаҳәа аиаша, ҳаилагама, ԥхьашьа ҳзаҭом ҳкардиограмма, аепиграмма, аепиграмма, аепиграмма. Ажәа имоуп Алхас Чхамалиа. Хәлыбзиақәа еиқәшәаз зегьы, амала арҭ ажәақәа рышьҭахь џьара саҿахар аҭамзаара шьҭасҵоит. Ари, шыжәдыруа еиԥш, алахҿыхреи агәырӷьареи рымш ушьҭа традицианы ишьақәгылеит. Абас шықәсқәак ҵуеит, есышықәса ҳаиқәшәалоит. Раԥхьа зны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, нас маҷ-маҷ, маҷ-маҷ абри иахьа ҳахьыҟоу Ахан Хьыцәцара ҳаԥсуа театр асцена ду аҟынӡагьы ҳааит. Убри иазкны убасҟан саргьы акы зҩит, саԥхьар сҭахуп, амала уахь сиасаанӡа иазгәасҭоит, ас еиԥш иҟоу гәырӷьаратә, алахҿыхратә ҳәа егьаҳҳәаргьы, ари ҳаԥсуа традициаҿы ишыҟаз уҳәозар, уи ажәытәқәа ҳзымдыруазаргьы, Жан Ачба иаахыс, Чаҵә Чагәраа рхаан, Ашәы Ҳабыџь иоума, Гьаргь Габечиа иакәзааит. Арҭ ахьӡыртәрақәа роуп, арҭ иагьа алаф ахь иурхаргьы, аха иахьа алитературатә жанрла уцәажәозар, еиуеиԥшым урҭ, иҟоуп аепиграмма, ашарж, егьи зҳәаз еиԥш. Аԥсуа театр аҭыӡқәа ҭырцәажәо, ирхыџ-хыџуа ишыҩназ артистцәа, ԥшьаала гәыды-мыдыҳәа еицәажәо, иааҩналеит аа, апарадистцәа. Абар ҳахьыҟоу, ҳашәзааит хаҭала, аԥҳа зоу ишәҟәыҩҩцәа, ир, шәиашам, ҳаилышәкааргь ҽакала, шәа шәаҵкыс даадыруеит Шекспир. Амала ирлас иаажәга арольқәа иреиӷьу Анатоли Лагәлаа иҭахын, араҟа закәым, иҳамоуп агастрольқәа Москва, Лондон, Берлин. Аԥсуа хәаԥшҩы ибом ҳа ҳдура, амарџьа, ҳхатәрақәа шәмырџьан, адунеитә сценоуп ҳа ҳгәадура, шәаах, ишьҭаҳхып афырџьан. Шьҭа ишәҳардыруеит ҳапрограмма. Пародиоуп, лафуп, мыцҳәароуп. Асатира, ашарж, аепиграмма, убарҭ роуп ҳзызгагоу, ҳзыҿҳәароу. Еснагь алафи ақьафи рыӡбахә анаҳгәалашәо, са зегь раԥхьаӡагьы схаҿы дааиуеит ҳашәҟәыҩҩы зегь бзиа еицаабо Платон Хәамԥ-иԥа Бебиа. Ус машәыршақә иҟалеит ҳастуденттә шықәсқәа раан. Уи ҳабазҟазоу уи ажанр, аха абри ацәажәашьақәа рыҟаҵара ҩыза бзиак дсыман иахьагьы, даара пату еиқәаҳҵоит Баҭал Сақаниа, абри иареи сареи ҳалаган ҳаманы иаауеит. Уажәы Платон Бебиа илафқәа рҟынтә. Аҭамзаара шьҭасҵоит, аригьы еицырдыруа илафқәа иреиуоуп, гхак сыхьуазаргьы, даҽазныкгьы исҳәоит, аҭамзаара сымазаат. Хаҵак иабхәараа аӡәы дахьнеиз, сасцәақәак днарықәшәан, иржәуа, ижәуа, иржәуа, ижәуа, зегьы рхы лархы икаижьит. Амала ари иржәуаз ӡызма-ҩымзи, иаргьы данашьы, ииарҭа ҟарҵан днаган дышьҭарҵагәышьеит. Аха адырҩаҽны ианааша, амбатә ҟалеит, арҵәааҳәа дыҳәҳәеит ианхәыԥҳа иҵаба лыхьӡ ҳәаны, уи лакәын еиҳа изааигәашәа иҟаз. Ианхәыԥҳа дыҩны данааи иҟаз анылба, ааи, иҳахьзи, иҳахьзи, абри ҳаҩн дуӡӡеи амна џьара цәыкәбарк акәын ақәа ахькылсуаз, иара убригь иара иабоуқәшәеи лҳәеит. Арахь уԥшыр ақәа абаҟаз, мызкы ҵуан аарҩара ыҟазижьҭеи. Ари ҳаныхәыҷқәаз Борис Гәыргәлиеи сареи лассы-лассы Аҟәа ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь ҳаалон. Ара ҳанааилак ҳаздызкылоз Алықьса Нестор-иԥа Џьонуа иакәын. Уи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩра азиуан. Нас днаҳалабжьаны ажәеинраалақәа рыԥхьара далагон, абасоуп ишыҩтәу ҳәа. Амра ԥхозар, поезиоуп, уи угәаԥхозар, поезиоуп, ала шуазар, поезиоуп, уи угәаԥхозар, поезиоуп, нас абарҭ зегьы поезиоуп. Алықьса Нестор-иԥа Џьонуа, иара убри адагьы убриаҟара аамсҭашәара дуӡӡа злаз уаҩын, лассы-лассы иқәгыларақәа рҿы зегьы дрылабжьон. Шәара шәхәыҷқәа ҳара иҳхәыҷқәоуп, ҳара ҳхәыҷқәа шәара ишәхәыҷқәоуп, шәара шәаҳәсақәа ҳара иҳаҳәсақәоуп, ҳара ҳаҳәса шәара ишәаҳәшьцәоуп. Зыԥсаҭа бзиахаша ҳашәҟәыҩҩы ду, адунеи ҳазырдырыз Фазиль Абдул-иԥа Искандер аибашьра ашьҭахь аамҭақәак цанеиԥш Аԥсны дааит, ара аиубилеи ду изыҟарҵеит инеиҵыхны, уи адагьы Аԥсны ахи аҵыхәеи дахьныҟәаз, иибаз, иаҳаз зегь рыла иџьеишьеит, илакәеишьеит. Ажурналистцәа аниҿцәажәоз, ус рҳәеит: Фазиль Абдул-иԥа, иаҳҭахуп аԥсышәала аинтервиу ҳауҭар ҳәа. Иара даахәыцын, ишиҟазшьаз еиԥш, ус иҳәеит: Дад, сара усҟантәи аԥсшәа схашҭхьеит. Саԥсшәа жьакца иалышәхузеи? Анаҩсан иқәгыларақәа руак аҿы ус иҳәоит. Ара иахьа избаз, исаҳаз зегьы лакәушәа избоит, аха шәара шәыԥсы ҭоуп, Аԥсны аԥсы ҭоуп, Чегем аԥсы ҭоуп, аринахысгьы ҳаҟазааит, ҳаибабалааит, саргьы џьара ак сызҩыр, ишәзаԥхьалап. Амала шәхы кашәмыжьын, шәыԥсы кашәмыжьын, наӡаӡа ҳаҟазааит. Ушьҭа иаҳа иҿыцқәоу рахь сиасыр сҭахуп. Ҳара зегь ҳарҵаҩ ду, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Алықьса Махаз-иԥа Касланӡиа ҳәа дыҟоуп, зегьы ибзианы еицыжәдыруа. Уи димоуп ҩыза бзиак, уигьы ҳара зегьы ҳарҵаҩ ду, апедагог Шьурбеи Константин-иԥа Царгәыш. Абарҭ дара ианааиқәшәо еснагь убыс еиԥш ала алаф еибырҳәоит, рааигәа угылазар, уеиҵбызар, ма ухы ԥхоушьоит, маҷк унаскьоит. Аха зегь дара роуп, ус ишыҟазгьы, рааигәа сахьгылаз исаҳаз ауп абри алафгьы. Дара нас, маҷк исҳәар сҭахуп уахь сиасаанӡа, 1964 шықәса раахижьҭеи дара раԥхьа аспирантура еицҭан Москва. Уи нахыс иалагеит дара реиҩызара, иахьа уажәраанӡагьы еиҩызцәоуп. Абри убысҟан ианыҷкәынцәаз Москва изықәшәаз ауп ари алаф. Ари Ленински абиблиотекаҿы убас иҟан. Ашьыжь асааҭ 10 нҵәо умнеир, атәарҭақәа уоуӡомызт. Шьурбеи Царгәыши сареи ҳалаган, ашьыжь шаанӡа ҳгыланы, абиблиотекаҿы ҳнеины абна ҳҭыԥқәа аанаҳкыланы ҳнатәаны аусура ҳналагеит. Ҳтәаны ус шаауаз акәымкәаны, абра дахьаанагаз ҳазымдырӡо, ԥҳәызбак, абас ԥшӡак ами, лӡара ихатыруа, кәаԥ, кәаԥ, кәаԥ ҳәа, абра дыбжьаланы дааиуеит. Абри итәаз зегьы ами лара ҳалзыԥшуа, абри дызусҭада ҳәа иааџьаҳшьеит, ҳа ҳаҷкәынцәамзи егьа умҳәан. Шьурбеи Царгәыш дахьтәаз ишызбоз, дҩаҵҟьан дналыдыххылан ами, ллымҳаҿы днаскьан, дынҭахәыҭхәыҭын акы леиҳәеит. Ларгьы ишаабоз ами дааԥышәырччан, инеиманы идәылҵны ицеит. Уара, аби зегьы итәаз ыҟами, аҷкәынцәа бзиақәа ҳаан уа, зегьы иџьыршьеит ами, уара, аби Шьурбеи Царгәыш ыҟами, иоура ыҟам, иҭбаара ыҟам. Абри уара аӡӷабцәа шԥыкәу ишхихуа, абри маӡас иаҵои ҳәа. Саргьы ушьҭа аус изуаз агьаамызт. Стетрадқәагьы сышәҟәқәагьы уа ишықәыз сындәылҵын, абри Шьурбеи дахьцаз сгәы иалан. Саадәылҵзар, абар Шьурбеи абиблиотека аԥхьа дгылоуп ихы икәаҽ. Уи иҟоу иҟами, Шьурбеи, абри аӡӷаб илоуҳәеи уара дызлахәухи анысҳәа. Дцәажәаӡом ами шьакәарак иламкәан. Уара уи дхызхыз џьушьома ами, иҳәеит, абра дыбжьалан дшааиуаз ами, иҳәеит. Абри сналыдгыланы, вы место ищете ҳәа слазҵаан, иҳәеит, да ҳәа лҳәеит, иҳәеит. К сожалению, ничем не могу помочь. Мест тут нет, но если вы ищете красивого парня, то я здесь, ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Ари иҟалаз уи ауми? Ас аниҳәа ыҟами, лара дыԥхашьаны дындәылҵзаап, иаргьы иҽамариашаны дналышьҭалан дындәылҵит ауп, аҟара ыҟами. Амала, ашьҭахь ами, абри Шьурбеи џьара ԥыҭҩык ирацәаҩны ҳаҩызцәа ҳшеидгылаз убас иҳәо саҳаит. Абри сара ыҟами, Алықьса Касланӡиеи сареи ҳаицны Москва ҳаныҟаз ыҟами, абри аӡӷабцәа шхысхуаз егьи ҳәа. Хыхь зыӡбахә сҳәаз Алықьса Нестор-иԥа Џьонуа, иашоуп, уи сара сихаан сихьымӡеит, сиҿцәажәартә еиԥш, ибжьы саҳартә еиԥш, аха еиҭах сазыхынҳәыр сҭахуп. Иара зны иҩхьазаарын абас еиԥш жәеинраалак, уи иазкуп «Абру». Алықьса Џьонуа иҩуеит абас: Бруда, шамахамзар, ҩнымаҭәа ҟаҵоума, Бруда, иахьа мамзар, ԥенџьыр узҿаҵоума, абруқәа еиқәыршәамкәа аҳаирплан ԥыруама, абруқәа рххамкәа усааҭ аус ауама? Абри ажәеинраала даара пародиа ссирӡа алихит Владимир Аҵнариа, ҳара ҳакритик ду. Амала акыр уззырхәыцша пародиахеит иара, убри саԥхьар сҭахуп. Ашәа зысҳәоит, абру, абру иҳагымхаша, абруда ҳзаабру, Бруда уаҩ дзынхашам, абру, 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 бруп сзыруа-зыруа, сеидроу, сажәа сарбру, дарбану издыруа, иҽхәалоит шьоук гылан, анрыла, ма абрыла, мчыс ҳазмои ҳаидкылан, абрула, џьыма, брула, иааиқәшәа цәгьан ҳгәылак, зны дычмазаҩхазаап, адиагноз шьақәдыргылеит, ихабрукәа дахазаап. Ԥсыхәа шыҟам Бруда, апоетцәа азымхәыцӡацт. Бруда жәак зыҩхьада, еиҿышәшәоит еимхәыццас. Саргьы сшәоит хаҭала, еиӷьын са сгәы рдазар. Изхәарҭои, сажәеинраала абруқәа кәадазар? Ҭабуп. Ҳкультура ду, ҳа ҳкәыҷыр, изышьҭыхуам ахмаҷыр. Ԥсыхәа имам, иҭоуп иқьаф, арахь ԥыҭҩык ҳацәшәоит илаф. Адамыр Гәымба. Уаанӡа сзыҩӡам, хәыҷык иласырҟәуп. Бзиара шәымаз, еиқәшәаз зегьы, ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, Гәында Валентин-иԥҳа абас еиԥш иҟоу ахәылԥаз ҳахьеиҿышәкааз, даараӡа иҭабуп. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, аччареи, алафҳәареи, ақьачақьреи амш шәыдысныҳәалоит зегьы, иҭабуп даараӡа. Абра лафқәак сымоуп. Никәала Кәыҵниа ишәҟәы «Аргәаԥшь» аҟынтә иаагоу лафқәак сышәзаԥхьоит, нас сара стәқәак акык-ҩбак. Нас апародиа шҟа ҳаиасып. Уаҵәы адунеи ааҳәраны иҟазар, иахьа иҟоуҵарыз ҳәа хаҵак ианиазҵаа, уаҵәынӡа изгатәузеи, иахьаҵәҟьа иаасмырҳәои, иҳәеит. Шыжәдыруа еиԥш, акиностудиа «Аԥсуа фильм» акультура аминистрра иадуп. Ҳаргьы лафк ахаҳҳәааит. Акиностудиа «Аԥсуа фильм» ахьӡ ҳаԥсахит, иахьӡаҳҵеит уи «Аблокьа фильм». Иӡырҩуаз џьишьан сааҭк дцәажәон, ишымӡырҩуаз анеиликаа, даҽа сааҭк ациҵеит. Ахәыҷқәа, арҵаҩы изҳәо, анбанқәа реишьҭагылашьа шәҵама? Ааи, иаҳҵеит, еицҿакны. Арҵаҩы ус лҳәоит: анбан дәы ашьҭахь ицозеи? Егьырҭ инхаз анбанқәа зегьы, рҳәеит аҵаҩцәа. Уигьы бзиоуп, уаҳа анызҭахым ауп, иҳәеит амаҳә, аласба азын иршәыз ахаҳә сасра иҟаз ианхәа лшьапы ианааха. Хаҵеи ԥҳәыси реицәҳара аамҭазы аԥҳәыс дгәамҵуа, ахагә лшьа ԥсаццар иаҳа еиӷьын уара уаасҭа. Ахаҵа иҽырҭынчны, хылҵшьҭрала иеизааигәоу рыбжьара уи аҩыза ҟалашьа амам, иҳәеит. Аҭоурыхи алитературеи злеиԥшымзеи ҳәа Оҭар Платон-иԥа Ӡиӡариа ианиазҵаа, аҭоурых усгьы иҭырҵаауам, алитература иаԥхьом, иҳәеит. Оҭар Платон-иԥа иҿы сшыҟоу салгап, нас сринагар аҵкьыс. Оҭар Платон-иԥа Ӡиӡариа адеканат дыҩналан, Рита, бааи, бысҭахуп, иҳәеит. Уажәы Шоҭа Салаҟаиеи Зураб Џьапуи Оҭелло реицәажәара. Ари ишыжәдыруа еиԥш, иҳаҩсыз ашықәс азыҳәан ҳакадемик ду Шоҭа Хьыча-иԥа Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ианаршьеит. Убри иазку, нас, Зураб Џьоҭ-иԥеи иареи реицәажәара ҟасҵарц сҭахуп. Оҭелло дизасу Ҭелла реицәажәароуп уажәы иҟасҵарц исҭаху. Алло, Зураб уоума изҳәо? Амцахәы саасҭелга иақәшәаны иҟоу уаҳа уоума, Зураб? Еилыскаарц исҭахын, абри Ӡиӡариа ипремиа сырҭеит рҳәеит, арахь хантәаҩыс иамоугьы са соуп, уара, арахь акультура министр иадырҵеит, уара, ахабар акыр удыруазар, ибжьахар ҳәа сшәоит, избанзар, 100 000 мааҭ ыҟоуп. Макьана иҵегь ацуп, иҵегь ацуп. Шьҭа, Зураб. Ишәҳәо саҳауеит, Шоҭа Хьыча-иԥа, еилкаатәуп, еилкаатәуп. Зны акабинет министр иадылҵеит, иадылҵеит. Нас акультура министр иахь иилгеит. Еилкааӡам, к сожалению, макьана еилкааӡам. Аха академиа иадзалоуп, академиа иадзалоуп, да. Сԥаҵақәа сԥырхагоуп, шәаанкыл. Академиа иадзалоуп. Иуҳәо саҳауеит, аха арахь уцәырлоугьы студент уакәын, арахь уцәырло, исҳәарц исҭаху, уара убра Гәынба ҷкәынак дазыркт ҳәа соуп акультура министр аҟны, уигьы дшәааигәа Ҭел дысзасны ҳәа дынкылан дцеит, уаҳа арахь дыҟаӡам. Еилаҳкаауеит, еилаҳкаауеит, шәмыццакын, шәмыццакын, да, к сожалению. Насгьы исҳәарц исҭаху, ишәаҳауама, бзианы ишәаҳауама? Академиагьы еилаҳаит, еилаҳаит, да, еилажьуп, к сожалению, да. Уажәааигәа ҳбылуан, ҳбылуан, абылфаҩ ықәлеит, да, ҳбылуан, ҭала сцәеит хаҭала, ҭала сцәеит хаҭала, да. Шоҭа Хьычевич, уи азҵаала ҳаӡбоит, иҳаӡбоит, да, иаарласны иҳаӡбоит. Абри еилышәкаа иҟалозар, уара ибжьамхааит, убра ҩыџьа иҳауеит, Наала Кысланӡиа, аха уи еиҳарак ихадоу аԥаратә ҳамҭоуп, уара, сықәгәагьы ҽеим, 100 000 мааҭ ыҟоуп. Баҭал Кобахьиа сыпрограмма далаӡам, аха нас даласҵап ариаҟара шәансыҳәа. Девочки, понимаете, здесь что-то у нас происходит здесь в Министерстве культуры, но это невозможно. Но Адамыр всех пародирует, да, ну с ума сойти, я не буду лишний раз разговаривать вообще. А вы понимаете, Адамыр, ты кто у нас вообще, переводчик или кто здесь в министерстве? Как будет на абхазском «заслуженный»? Зҽаԥсазтәыз, сҳәеит сара. Зҽаԥсазтәыз, да? Как это понять вообще? Ну, с ума сойти. Это невозможно вообще. Все деньги просят, арахь аԥара ҳамаӡам ҳара. Уажәы, ишыжәдыруа еиԥш, Анатоли Лагәлаа изкны акы сымоуп. Азин сышәҭузар. Ажурнал «Алашара» анҭыҵуа, нас телехәаԥшрала иаҳбоит, иану арҿиамҭақәа дрыхцәажәоит апоет Анатоли Лагәлаа, телехәаԥшрала убрантәи цәаҳәақәак згеит сара схала, ипародиа, ицәажәашьа ҟаҵаны. Ажурнал «Алашара» ианылеит Алықьса Гәыгәуа, Геннади Аламиа, Валери Касланӡиа ражәеинраалақәа. Иара убасгьы ажурнал «Алашара» ианылеит аҿар ражәеинраалақәа Дмитри Габалиа, Алхас Чхамалиа, Аинар Чаҭанаа, Абзагә Ҟаӷьы ражәеинраалақәа. Ҳәарада, уи гәахәара дууп аԥсуа литература аизырҳара азыҳәан. Уажәы сара сышәзаԥхьоит сажәеинраалақәа руак. Дышпоету агәра игоит, сеидроума изхәыцыз, уи ипоезиаҿ зегь убоит, абаҩхатәроуп иӡыз. Уажәы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа адиректор Руслан Ҳаџьым, зегьы дыжәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ус сеиҳәеит. Уажә ааигәа абыс шәыҟаҵашьа ҟасҵоит, шәгәы ишԥаанаго, шәа ишәызкны гьына сықәгылоит, егьи ҳәа иасҳәан, игәамԥхаӡеит. Ус, ты меня хочешь там опозорить, да? Слушай, не надо говорить, слушай. Там ты за меня не надо ничего говорить, слушай. Уа сыдурбома, там телевидение будет вообще, ура, слушай, не надо говорить там ничего, ура. Ура, любой концерт я отвечаю, слушай. Филармония это не клуб, слушай, это государственная филармония. Это Министерство культуры подчиняется, слушай. Ура, здесь вчера пришёл, ура, слушай, ихьӡ, ура, Нури Кәарҷиа дааин, ура, концерт ҳәа инҵыны дцеит, ура. Что я буду делать, слушай? Арахь амаҭ ишәаӡом, ура. У нас 30 тысяч, а здесь он договор заключает, арахь денег нету, слушай. А концерт иналгалак ус ҳасеиҳәоит, ура, мне ничего не оплачивает, слушай. Арахь Амет даҿуп, ура, фестиваль, как я буду работать здесь, слушай? Арахь министр дааины мне приказы даёт, слушай, иҟасҵо саҳәа, ура. При Золотинском ещё такого не было, ура. Амит ҳақәшәаны ҳауп, ура, Адамыр, ты тоже что-то там говори, ура. Мы же друзья, не забывай, ҳақәшәақәало, ура, убра уахьтәоу, ура. Наҟ сықәҵыр иаҳа еиӷьуп, абзиара шәзыҟала. Уаха ус сгәы иаанагон Анатоли Лагәлаа даԥхьап ҳәа исзикыз аепиграмма. Избан, иҳәеит, абри ҳпоетцәа зласыршәаз сыздырам. Избан Гәында ҳазлыцәшәо, иҳәеит. Уи лҵыхәа анылрышәшәо, анцәа итәуп лхы иҭашәо, Гогәуа ибомбақәа ныԥжәо, иҳәеит. Макьана даԥхьар сҭахын, уаха дамыԥхьаӡеит. Абарҭ ҳашәҟәыҩҩцәа рҿы есымша проблемак рымоуп, иаҳзеилыргом Гәындеи Гәындеи, рҳәеит. Зынгьы иаҳзырҳәоит Гәындеи Мундеи. Аб хәыҷы тәиа дуи, абз хәыҷи абз дуи. Шьҭа шәара еилшәырга дарбан. Лассы-лассы ашәҟәыҩҩцәа рҿы ус рҳәоит, Гәындараа, Мындараа ҳагәы ԥырҵәеит. Мышкы ҳаагәаан ус ҳразҵааит Гәындеи сареи. Уара, Гәындараа ҳа ҳауп, аха абри Мындараа шәарбанқәоу? Абас. Уажәы аиҳаб ду Кәыҷыти аспециалист Пипитеи. Иҷыта бжьы ыҟаӡам Кәыҷыта, шита-крита, ашә лзааиртуам Пипита, дида, дида. Ашә ҳнас-насып, тыгә-тыгә-тыгә, дарбан уа? Аҵларкәыкә. Ашә изадымҵит, ҷыгә-ҷыгә, дарбан уа? Ари са соуп. Бара бзышьҭада? Уара уоуп. Уахь ашә дкылыԥшуеит Кәыҷыта, агәы ҵкапуеит арахь Пипита, агәылацәа ргәы ԥыжәжәоит, ишьхныԥсылт абомба ԥжәоит. Настәи иҟалаз акаамеҭ иануп аамҭа газеҭ. Вахтанг Аԥҳазоу. Арахь дзазо, анахь дзазо, игәы шьышьуа, иқьышә рыбзо, издыруа иҳагу иҳабзо, еилырго, иԥсыз ибзо, зегь капануа, зегь зо, ашәҟәыҩҩцәа рԥарақәа ԥхьаӡо, џьара иҭыхны, џьа иҭаҵо, анцәа идыр ԥшаҟа ираӡо, днеиуеит ҵиҵуқәа ҟаҵо, аиҳабыра ргәы ҟаҵо. Ашәҟәыҩҩцәа ианырхацәа, рҽеидыркылеит хҩык ахацәа. Вахтанг, Толик, нас Даур, виртуозхеит ркаламбур. Иҳахьзеи, дида, ууа, давахазаап Аџьапуа, хаз жәеинраалак изыҩтәын, дырхашҭӡазаап Валентин. Кәакәа дӷьычуеит иаҳмырбакәа, дшәоит иакырҳәа ԥара ԥакәа. Апалата аконтроль иакуеит, ицәоит апароль. Ирҳәагәышьоит, уара иухәуп, зегь акрыфара рҭахуп. Ҿиҭуам, ԥсишьом ҳара ҳхәымп, Ҵиҵи Кәакәа дыԥшуп ҿымҭ. Ари ҩ-цәаҳәак ауп иҟоу аҵыхәтәан сгәалаҟазаара. Аҵара лашьцароуп, ҵарадара ԥароуп. Алашара агонорар хырҵәо-хырҵәо апап илабеиԥш икьагәаӡа иаанхеит. Иазхом алашара аԥара, ишәызҭҳажьуеит алашьцара. Иҳабаргәузеи ҳамамхар, хәыҷык иацлар ҳгонорар иҳаркьаҿуеит абарбар. Дхынҳәит Пушкин хәыҷ Ԥақәашьҟа. игәы ҟычуа, ихы харшҭуа, иҩырц ҳаамҭа роман, аӡәгьы ииҭаӡом гәыбӷан. Ҩ-бгак дрықәтәоуп, хара дцоит, Аҟәанӡа дганы дааргоит. Даур Наҷҟьебиа. Ари жәеинраала бзиаӡак аниҵеит афеисбук аҿы, автобус ҟаԥшь иазкны Владимир Занҭариа. Сгәарԥшааит, иара жәеинраала хазыноуп, иара ишиҳәо еиԥш, абри игениалтәу ажәеинраалақәа апародиаҿы угәдырчыхәчыхәуеит. Ицеит, Володиа, ицеит уавтобус ҟаԥшь, Володиа. Инҵәеит уаамҭа мелодиа, иуҩларц азы апародиа. Уазусҭоу угәалашәеит, Володиа. Ҳаи, да Пушкин молодец, аҩышьа уҵаҵәҟьеит наконец. Амаининг иаҳәоит алашара, ихырҵәазаап урҭ рԥара. Ма, ашәҟәыҩҩцәа ирышәҭ азин, ирцәынҵәеит аҩра абензин. Аҟәа журнал зынӡа скучный, ахьӡ ҳаԥсахып иахьӡ змушьни. Аиҳабыраҿы иҟам слово, дрымаӡамзаап уажәшьҭа Вова, уажә имоуп ҳа ҳҿы слово, аԥаҟьала дхынҳәит ҳВова. Игәы кыдыршәан дыҩуеит, иаҳҳәо, иаҳҳәо иаҳауеит. Ҳҭаԥшуеит аԥшқеиԥш илакҭа, апоезиаҵәҟьа ахаҭа. Ари Сергеи Гындиа игәы зынӡа иԥшаауа иалаган, Пицунда, Пицунда, уаргьы саргь ҳаигымда ҳадҟалҵәыуеит. Уахи-ҽни ҳаицында, сгәы схашҭит, сгәы схашҭит, Пицунда, Пицунда, сыԥҳәысгьы дысхашҭит, сара мидагәида, сара кәатабӷата, сабацои ба быда, сҟәымшәышә бара стата, ба боуп сара смуза, сԥарақәа раҳкәажә, дцоуам ба бҩыза, срылахеит адажә, џьанаҭуп Пицунда, смузақәа ргара, слыҳәароуп Гәында, бамеигӡан аԥара. Ара Зураб Џьапуа даҳхашҭыр уаха гәнаҳароуп. Анаукаҿы еимаркуа ирзымӡбо зҵаарак рымоуп Бермудтәи ахкәакь еиԥш. Абри Зураб иԥаҵақәа ишәуоу, имшәуоу? Анаука азҵаарақәа ишәуама Зураб иԥаҵақәа? Аҭак идыруеит Валентин, аха имоуп карантин. Бермудтәи ахкәакь аԥсашьоит, Аџьапуагьы дҽырбоит, изынрыжь Нарҭаа рҩаӡамкьаҭ, ҵыхәаԥҵәарам рбарақьаҭ. Азҵаара зҵаароуп, ус иаанхоит, ҳнаука алуқәа лагоит. Аҭак идыруеит Валентин, аха имоуп карантин. Абри аҭак сара иҟасҵеит, иҟаз аиашаҵәҟьа еилыскаазаап, зны сцәыҵаԥшын избеит. Алаԥш сықәшәеит ихаҵа, ишло иалагеит сԥаҵа, иџьасшьо салагеит схаҭа, иӷарԥшархеит сԥаҵақәа, иҵысуа иалагеит сшьапқәа, сакит Гәындараа рыцәҟьа. Рылаԥш сықәшәеит ахыҭҟьа, сегькарыжьит уа сеизҟьа, алаԥш аҭәҳәагь сеиқәнархом, арупапцәа сегьрызхом, аиаша шәасҳәоит, амц сҳәаӡом, сԥаҵақәа ҵысхуеит, исшәӡом. Шәгәы ԥысымҵәазар, даҽа акы аҵыхәтәан излахсыркәшо. Анцәа иныҳәаша ҳашәҟәыҩҩцәа аамҭа бзиа рымоуп, ахылԥарчқәа рыла аисара иалагеит. Иахьӡуп ахылԥарчқәа реисара. Иубахьоума Вова ихылԥа? Унанашьҭуам Мушьни имԥа. Сергеи хәыҷ зегьы дреиҳауп, ихылԥа иара еиҳауп. Уанихәаԥшуа, ҳаири, угәы дышԥахәо, ҳаи, шьыри! Толик аӡахра даҿуп, Даур диҵамхарц дыԥшуп. Вахтанг дшыҩуаз потерял, изхом иблыша материал. Хылԥарчк Гәындараа ирызхоит, хылԥарчыла иреиҳахоит.